getir yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran gerisi yalan. Getir yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran gerisi yalan. Lokma burada lokma gözlüklü gel tantuniye gör dünyayı gel. Lokma burada lokma. Harikalar diyarı burada. Tat burada damak burada biliyorum. Onu bunu yedim bahane. Tantuni yedim o ne? O bu ne? O şu ne? Şahane darbe. Lokma burada lokma. Onu bunu yedim bahane. Tantuni yedim o ne? O bu ne? O şu ne? Şahane sarver sarver. Sarmallar şirketleri dinleme tesislerine hoş geldiniz. Salonumuz klimalı. Sigara içmek serbest. Gümsezlik bu şirin avlarda babalar yer büftek. Analar da bulgurcu. Evet, baba olmayan gelmesin. Sarver. Şuna, şahane, sarver, sarver, sarver. 7 böyle 24 saat sarver. Döner cici, pilav cici, ciğer cici, börek cici, köfte cici, kokoreç cici, kebap cici, ketçapsını, an cici, tantunici. An cici, tantunici de bizim tantunici. Sarver. Toplam. Lokma burada, lokma. Tat burada, damak burada. Yerin evler meydan, babalar tantuniye hayran. Analar da bulgurcuya. Baba olmayan da gelmez. Sarver. Ama sütta 2 tane daha gelir. Karışık yanında karışık oluyor. Hoş geldiniz. Salonumuz klimalı. Sigara içmek, yes, you can smoke, no problem, serbest. Şerin evler center, everybody eat tantuni, roll and beef. Roll and beef, the best tantuni is here. Roll and beef, very delicious, biliyorum. Kerem'e buradan bir selam söyle de. Hepsine salam, hepsine I love you, hepsine hello. Sade domates. Bahçe son gecesi diye bizi rezil etme ha. Soğan domates maydanoz. Olsun hepsinden Olsun abi. Bir tanesi soğansız olsun usta. 7 tane karışık, bir tane sevgisiz gel usta. Orası açık. Ver bu tabi. Alalım. Bir tanesini soğansız yap başkanım. Aynen abi. Lokma burada lokma. Taze taze, canlı canlı, tane tane, abone anne. Helal sana bak. Anne, o ne? Getir getir yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan. Lokma burada lokma. Harikalar diyarı burada. Deniz manzaralı salonumuz üst katta. İsyana boğaz turu. Modalara. Gaz kolu sigortalı. Şöyle 4 lira boncuk alır. Kim yedi? Center, everybody eat tantuni, roll and beef, the best tantuni. Bunu diyemiyorum. Vay be. Vay be. Yavaş ya. Tek ayaküstü koşturan tantuni, Erol Taş tavsiyeli orta başı. Ali orada. Ali burada abi. Ali orada. Ali burada. Kırmızı şort. Kırmızı şortlu. Bravo abi. Kırmızı gömlek. Lokma burada lokma. Gün tek. Bu şirin evlerde babalar yer pöftek. Analar da bulgurcuya. Baba olmayan da gel. Sen söylüyorsun. Sorsan söylesene. İstanbul'da şirketleri dinleme tesislerine hoş geldiniz. Salonumuz klimalı. Sigara içmek, yes, you can smoke, no problem. Seninki de mi soğansız? Benimki de mi soğansız? Abi soğansız döner oldu mu? cici, pilav cici, ciğer cici, börek cici, köfte cici, kokoreç cici, kebap cici, ketçapsını, an cici, tantuni cici. Tantuni ayran, gerisi yalan. Tantuni hoş, gerisi boş. Lokma burada lokma, bir
yiyen ikincisini yiyor. Üçüncüsünde sülalesiyle. İksen nerede? İksen. Başkan benimki soğansız ya. Evet usta bir tane daha sergisiz geliyorsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hele boş gittiniz. Çantalı zar ver. Bir tane daha soğansız gel. Yo yo karışık. Karışık Ali abi devam et. A U ne? Evet çılgın usta sergisiz geliyorsun. O sihirli parmaklarını hızlandırıyorsun. 4'ten çıkıp 6'ya atıyorsun. Kırmızı ışıkta durmuyorsun. Tam gaz. Yola devam. Kırmızı kırptı. O zaman da iPhone'u sikeyim. Rahmetli oldu Michael Jackson. Tantuniye çılgın ustaya dua edersin. Sihirli parmaklar burada. Okunmuş parmaklar burada. Tat burada, damak burada. Babalar yer, babalar. Baba olmayan da gülmesin. Sergisiz. Bir tane daha gelecek. Ölüm ani, dünya fani, bir tantuniye. Ne olur yani? Şirin evler semtir. Everybody eat tantuni, roll and beef. Döner cici, pilav cici, ciğer cici, börek cici, köfte cici, kokoreç cici, kebap cici, geç hepsine. En cici tantunici. En cici tantunici de bizim tantunici. Selamünaleyküm. Sağır ver. Tamam abi.